Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Herbal TV. Dan di episode kali ini kita akan memberikan informasi mengenai 5 obat batuk kering terbaik yang ada di dapur Anda. Sebelum lanjut pada pembahasan, kami ingatkan kembali untuk jangan lupa klik like dan subscribe. Mari dukung channel kesehatan ini supaya bisa memberikan informasi kesehatan menarik lainnya. Batuk bisa sangat mengganggu dan sulit untuk disembuhkan. Batuk merupakan tindakan protektif dari tubuh dan biasanya disebabkan oleh iritasi dari tenggorokan. Meski batuk dapat membantu Anda pulih dari flu dan pilek, tetapi batuk kronis berbahaya karena dapat menjadi pertanda masalah yang lebih besar. Batuk kronis dapat disertai dengan banyak gejala, termasuk suara serak, berkeringat saat malam hari, hidung berair, nyeri ulu hati, sesak napas, mengi, dan muntah. Secara umum, batuk disebabkan oleh pilek, flu, infeksi, rhinitis, asma, dan juga emfisema. Kebanyakan orang mencoba meredakan batuk dengan minum sirup atau tablet hisap. Tetapi sebenarnya obat-obatan ini memiliki berbagai efek samping. Sebenarnya ada banyak solusi alami yang dapat membantu mengobati batuk Anda tanpa efek samping dan tanpa merusak kesehatan Anda. Selain itu, bahan-bahan alami ini juga umumnya sudah tersedia di dapur Anda. Dan berikut ini di antaranya. Yang pertama, air. Cukup tingkatkan asupan air Anda. Ini merupakan cara yang bagus untuk menghilangkan batuk kering. Batuk sering disebabkan oleh hidrasi yang tidak tepat. Untuk itu, pastikan untuk minum 6-8 gelas air atau lebih setiap hari. Kemudian yang kedua, bawang putih. Kandungan antibakteri dan antiviral dalam bawang putih mampu membantu Anda mengatasi flu, pilek, dan juga batuk. Bawang putih mampu memperkuat sistem kekebalan Anda lebih baik dari yang lain. Kemudian selanjutnya adalah madu. Madu merupakan penekan batuk alami yang hebat. Madu akan menenangkan iritasi di tenggorokan dan juga menghidrasi. Minum 1 sendok madu 3 kali dalam sehari, serta tambahkan beberapa teh herbal untuk meredakan batuk Anda dengan cepat. Selanjutnya, air garam. Berkumur air garam beberapa kali sehari merupakan salah satu cara terbaik untuk menghilangkan bakteri di tenggorokan dan juga meredakan peradangan. Cara ini juga akan menghidrasi tenggorokan dan mencegah batuk kering untuk terjadi lagi. Dan yang terakhir adalah kunyit. Di dalam kunyit dapat menyembuhkan batuk dan mengatasi masalah kesehatan lainnya juga. Rebus setengah cangkir air, lalu tambahkan 1 sendok teh bubuk kunyit dan juga biji kapulaga, lalu minum teh ini selama beberapa hari untuk menenangkan iritasi di tenggorokan Anda. Nah, itulah beberapa di antaranya 5 obat kering terbaik yang ada di dapur Anda. Terima kasih sudah mengikuti episode Herbal TV kali ini. Jangan lupa like, share, komen, and subscribe untuk mendapatkan informasi terupdate lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.